Bismillahirrahmanirrahim. Ơ anai kăn tơkai mjai mơ̆ng gơ̆ng istisna tŏ nă kơi. Lăm wă ti sa tơh tơlơi lĕ. Istisna nơ̆ng gơ̆ng pha jing tŏ kơ tơkai sŭm đai nơ̆ng mơ̆ng mustasna. Mustasna nơ̆ng ñŭm ta muttasil, munqati'. Muttasil ni kơ kăm kâo. Pơ nơ̆ng munqati' ni kơ kloh ti kâo. Muttasil tơkai ŭ ti hŏ ni, ja'at tullabu illa Muhammadan. Hôi mai tal yơh phŏng nơ̆ seh nơ̆ng, mleng kăn tai Muhammad. Hôi nơ̆ lĕ Muhammad ni, kâo či nơ̆ seh gai. Kăn nơ̆ lĕ nơ̆ seh ni mai tŭng pih kâo, lơ̆k leng tai Muhammad ni, hôi mai ôh tai ñu. Nơ̆ng hôi nơ̆ lĕ mustasna minhu, hŏng mustasna ni, ñu či pơphet asa. Nơ̆ng gơ̆ iu lĕ muttasil, istisna ni kơ muttasil kăm kâo. Jơmnăč munqati' wă tơkai ŭ ti hŏ ni, ja'at tullabu illa haqaibahum. Hôi mai tal yơh phŏng nơ̆ seh nơ̆ng, mleng kăn tai kơƀôp phŏng ñu. Či tŭ tơ nơ̆ seh ñu mai ñu pia kơƀôp mai. Pơtai gai ni ñu mai ñu pia kơƀôp mai ôh, nơ̆ng tơkai khan gơ̆ng lĕ. Phŏng nơ̆ seh nơ̆ng mai tal, tŭng pih kâo lơ̆k leng tai kơƀôp phŏng ñu hôm pia mai ñu ôh. Nơ̆ng munqati' hôi nơ̆ lĕ. Mustasna minhu ni, hŏng či mustasna ni, hôi kăn či pơphet asa hăng kâo ôh. Bơ săn či tơkai khan yơh lĕ ja'at tullabu illa hisanan. Hôi mai tal yơh phŏng nơ̆ seh nơ̆ng, mleng kăn tai seh hơtơkai. Seh ñu tĕ tong kĕ nơ̆ seh ôh soh. Nơ̆ng hôi ai ôh klien ni, ñu hôi nai kơ ôh, mai ni nă. Ta gơ̆m yơh lĕ munqati' ni kơ či thŏm đai ñu kăn nơ̆ seh nơ̆ng ñu mai pơlô ñu pia ƀôp, pơtai gai nơ̆ng ñu mai ñu pia ƀôp mai ôh. Pơ muttasil ni kơ pel kông mustasna minhu, hŏng mustasna ni či pơphet asa hăng kâo. Tơkai tŏ nă kơi, lăm wă ti sa tơh tơlơi lĕ. Tơmrong istisna nơ̆ng, rup hiăp ñu nơ̆ng ñŭm ta klao, tam mujab. Tam mujab kơ či pel kông ñu hukum mustasna minhu, adat hŏng mustasna, mai tŭng pih kâo, pô klien nơ̆ng kơ klien srop. Pel ni kơ Muhammad ni jao tai nasab. Hôi nơ̆ lĕ Muhammad ni kơ či mustasna mansub. Wajib jao tai nasab. Tơkai thêm tŏ kơi, bơ săn či mustasna ni ñu tŏ tơlao mơ̆ng mustasna minhu. Nơ̆ng jao tai nasab gai, ja'a illa Muhammadan at-tullabu. At-tullab ni kơ či fa'il rơboh ja'a. Pô Muhammad ni či mustasna jao tai nasab wajib gai. Hasa kơi bơ săn či tŭ ƀơi či klien nơ̆ng tam manfi kơ đeh. Pơi tai či mustasna ni ñu mai tŏ tơlao mơ̆ng mustasna minhu ni. Jao tai nasab ñu wujuban gai. Tơkai hôi ai lĕ ma ja'a illa Muhammadun at-tullabu, tơkai khan lĕ Muhammadun či pơtal mơ̆ng tullab hôi jing ôh ƀĭ ni. Đesa kơi, đesa mustasna ñu mai tŏ tơlao mustasna minhu. Lăm jơmnui ni lĕ khan pơjia lĕ mustasna minhu ni jao tai či isim ma'rifah. Pô nơ̆ng mustasna ni kơ jao tai či isim ma'rifah gai. Lơ̆k leng tai bơ săn či klien nơ̆ng tam manfi. Pel nơ̆ng tơkai ai či mustasna minhu či isim nakirah kơ hô. Mơ̆ng wă ti sa tơh tơlơi lĕ tam manfi. Jao ñu kơ tơlơi lĕ tam ghairul mujab. Tui hŏng pă ti sa ni. Ghairul mujab hôi nơ̆ lĕ, čun kal ñu či nafi, rư kơ sđing hŏng nafi, yua kơ nahi, khă, istifham, su, i ŭ ti hŏ ni. Ma ja'at tullabu illa Muhammadan, rư tơlơi lĕ illa Muhammadun. Nai Muhammadan kơ či mustasna, bơ săn tơlơi lĕ illa Muhammadun, Muhammadun ni kơ či badal mơ̆ng at-tullab. Pel kông klien nơ̆ng tam ghairul mujab. Rư nahi, khă, la yaqum ahadun illa Muhammadan. Bơ săn či tuôn yơh lĕ. Čuai yơh kon hơ nơ̆ng tơ̆ng hôi nơ̆ lĕ čuai yơh ha gang mơ̆ng gang kông tŏ kơnao kăt nơ̆ng lĕ čuai yơh tơ̆ng, lơ̆k leng tai Muhammad, hôi kăt lĕ kăt khă tŭng pih, đang tai Muhammad añ tơ̆ng. Nơ̆ng pel ni tơkai ai či lĕ illa Muhammadan kơ hô, Muhammadun kơ hô. Pô pel ni tơkai či mustasna minhu či isim nakirah đesa lĕ klien ni kơ pơđam hŏng nahi. Istifham ni. Hal fa'ala hadha ahadun illa anta, rư illa iyyaka. Ƀĭ ni tam ghairul mujab gai, nơ̆ng tơkai ai či lĕ illa anta. Anta ni kơ či badal mơ̆ng ahadun ni. Hadha ni kơ či maf'ulun bih rơboh fa'ala mơ̆n. Pô rư tơkai ai lĕ hal fa'ala hadha ahadun illa iyyaka. Iyyaka či mustasna, tơkai ai gă mai bư hôi. Tai bơ săn či tơkai ƀôh klien nơ̆ng lĕ hal, thâo lĕ tơkai plong, hal fa'ala hadha ahadun illa iyyaka, kơ đa tơkai i'rab iyyaka, tơkai lĕ domir mansub, domir munfasil, domir nasb munfasil, mabni fi mahalli nasb, Mustasna, kơ jia mustasna, iyyaka. Tơlơi to nă kĕ. Lăm wĕ ti sa tih tơlơi rup hiăp istisna ti klâo kơ iâu an-naqis al-manfi. An-naqis al-manfi ma jaa illa Muhammadun. Pĕ kông ñu hư̆ mustasna minhu, yă ñu ma jaa at-tullab, pơdăl hư̆ mustasna minhu. Nơ̆ng ñu mơi lăm tơmrông naqis manfi. Naqis manfi gah tơh i'rab lĕ jia mustasna yơh, khăn lĕ i'rab ti clear, utaha bơni. Ma ni kơ jia huruf nafi, jaa fi'il madi mabni alal fath, illa harfu hasr. Gơ̆ bơni ñu kăn jia huruf istisna ôh, kơ harfu hasr. Wah nô Muhammadun ni kơ jia fa'il rơbah jaa. Bơ sĭn tơlơi ma ra'aitu illa Muhammadan, nơ̆ng ma huruf nafi, ra'aitu fi'il fa'il, jia sengkhap, illa harfu hasr, Muhammadan kơ jia maf'ulun bih rơbah ra'a. Bơ sĭn tơlơi ma zahabtu illa ilal madrasah, nơ̆ng ilal madrasah ni ñu kăn jia mustasna ôh gai, ñu kơ jar majrur muta'alliq hŏng zahabtu ni. Hŏng ni lĕ, pĕ kông tơmrông naqis manfi ni, istisna kông hŏ tơmrông naqis manfi ni, kơ tơ i'rab tui hŏng lơbĭ ñu tŏ lăm clear, hŏ pơkăt lĕ. Djă tơ fa'il rơkŏm maf'ulun bih ôh. Sơmkhăn kơ ñu kăn jia mustasna ôh. Tơ to nao adawatul istisna. Pơđăp kông tơlơi suă tơpĕ, suă čơbă mustasna mơ̆ng, pĕ mơ̆ng mustasna minhu yua tơm yai bloh lăm wĕ ti sa. Ñăm ta păn, mơ̆ng kâo lĕ hŏ sơmlăn. Ñăm ta illa melainkan, ghairu, gai mơ̆ng, siwa, lăng yua kơ ghairu ni. Khala, ada, hasha, lăng lĕ melainkan. Laisa, tim ta ôh, rơkŏ lakin. La yakun, tơlơi faida, lăng lĕ gai, ghairu ni gai mơ̆ng. Pơ nai klâo ni, tơlơi hŏ pĕ ñu ôh, tơlơi pĕ tơ kon kơ ngŏ ni. Găng kông kăn thâo klâo ni, ai comment rơkŏ pơyua sa mai, lăn pơyua merin klâo nơ̆ng nao tăl. Tơlơi chăp đăm hŏng ghairu, hŏng siwa, yua illa tơlơi pĕ lơi yơh. Tơlơi ghairu hŏng siwa wơ̆t. Ghairu hŏng siwa ni, kơ ñu kơ jia isim, jơmnai illa ni kơ jia huruf. Huruf istisna. Tapi ghairu hŏng siwa ñu kơ jia isim. Isim thŏm đa. Bơ sĭn tơlơi yai lĕ jaa at-tullabu illa Muhammadan. Nơ̆ng Muhammadan ni kơ jia mustasna. Tapi bơ sĭn tơlơi lĕ jaa at-tullabu ghaira Muhammadin. Nơ̆ng ghaira ni ñu mơ̆ hukum Muhammadan ni. Hŏng ni lĕ ñu mơ̆ hukum kơ kông tŏ hơtai mơ̆ng illa. Nơ̆ng bơ sĭn tơ i'rab ghaira ni kơ jia mustasna. Đa sa Muhammad ni tơ i'rab lĕ jia mustasna gai. Nơ̆ng tơlơi mustasna mansub. Wa alamatu nasbihi al-fathah. Wa Muhammadan ni mudafun ilaih. Pơdai ñu mudafun ilaih, kha tơ i'rab, tơ bơ sĭn jia lơbĭ ñu ni, makna ñu ni kơ mustasna. Pơdai pĕ i'rab tơlơi bơni mustasna, bơni mudafun ilaih. Yua kơ ma jaa at-tullabu ghairu kơ hŏ, ghaira kơ hŏ, kơ yua ghaira ni ñu mơ̆ hukum kơ kông tŏ hơtai mơ̆ng illa. Nơ̆ng tơlơi ma jaa at-tullabu ghaira, bơ sĭn tơlơi ghaira ñu kơ jia mustasna, bơ sĭn tơlơi ghairu ñu kơ jia badal mơ̆ng tullab, Muhammadan ni kơ jia mudafun ilaih. Inen gai yua tơlơi ma jaa ghairu Muhammadin. Tơmrông ñu ni, ghairu ni ñu tŏ tui hŏng lơbĭ ñu ni, yua tơ i'rab tui hŏng lơbĭ ñu lăm clear. Ghairu ni kơ jia fa'il rơbah jaa. Nơ̆ng tơ chăp ghairu hŏng siwa, kơ ni khala, ada hŏng hasha. Khala, ada, hasha, lăng yua kơ ñu. Pơ nô lăn utihŏ ta sa ni, pă krai krai yua kơ ñu. Jaa at-tullabu khala Muhammadan. Bơ sĭn jia lăm clear nơ̆ng ñu hŏ pĭ khala rơkŏ tua ni kĕ. Tơ ai i'rab hŏ tua, ti sa tơlơi ñu ni kơ jia fi'il madi. Pơ nô kơ kông tŏ hơtai ñu ni kơ jia maf'ulun bih. Nơ̆ng jaa at-tullabu khala Muhammadan. Mjơrum nô lăm makna kơ hŏ istisna pơdai lăm i'rab hŏ ôh. Tơlơi jaa ni fi'il madi, tullab ni kơ jia fa'il rơbah jaa. Khala ni kơ jia fi'il madi. Pơ nô Muhammadan ni kơ jia maf'ulun bih rơbah khala. Pơ nô fa'il pă khala ni dhamir mustatir taqdiruhu huwa. Jumlah ni, tơ ai lĕ ñu kơ jia jumlah hal kơ hŏ, rơkŏ ñu kơ jia jumlah isti'nafiyah kơ hŏ, tih tai tơ i'rab. Yua kơ hasa kĕ, jaa at-tullabu khala Muhammadin. Tơ ai mơ̆ khala ni jia ngă jia huruf jar, huruf jar hŏng ni lĕ. Hŏng ni lĕ tơ i'rab lĕ. Jaa ni fi'il madi, tullab ni kơ jia fa'il rơbah jaa, khala huruf jar, pơ nô Muhammadin majrur bi khala, majrur hŏng Khala, pô ada, hasya, ya kâo ñu, ƀơi ti jơmnuh mai, ya kâo ñu. Năng bơ sĭn jia. Lăm klei năng hô khala, ada, pô nao hô makna năng kơ istisna, tơ ai gă hô tua lơbiăp ti sa, tơ ai mơ̆ ñu ngă jia fi'il, pô ha kơ kơ ung tŏ hơtai ñu kơ jia maf'ul bih. Rư kơ tơ mơ̆ ñu ngă jia huruf jar, kơ kơ ung tŏ hơtai ñu ni kơ isim majrur. Nô ni lĕ hô i'rab, hô mustasna ôh, kơ ni lĕ lăm makna năng kơ ñu hô pŭ sŏ tơpiă gai. Ni lĕ mai ta jia phong seh năng, melainkan Muhammad, melainkan Muhammad. Năng Muhammad ni hô mai hơngga ôh. Bơ sĭn jia. Bơ sĭn jia ñu hô ma tŏ kơ nao ñu, jơmpuh khala hŏng ada, khala hŏng ada. Bơ sĭn jia ñu hô ma tŏ kơ nao ñu, hô ta ha, khan ni lĕ, pơ ti i'rab, hô ta ha jenih mơ̆n. Kơ ja'at tullabu ma khala Muhammadan. Kơ yua ma ni ñu hô tơmơ̆ ôh, lơ̆k leng ta, nao ti ngŏ fi'il madi, rư kơ fi'il mudhari. Kơ yua ma masdariyah. Năng bơ sĭn jia hô ma, mơ̆ng mai ti ngŏ ñu. Makna tơ ikong, makna tơ ikong, pơntai, bơ sĭn jia hô ma mai, kơ khala ni kơ jao tơ ngă mơ̆ ñu ngă jia fi'il ya ni, hơtai ñu kơ jia maf'ul bih ni lĕ ma khala Muhammadan, hô ai lĕ ma khala Muhammadan jeng ôh. Muhammadan hô darap lai tơ jao ñu lĕ jia huruf jar. Mirin tơkai, mai ta ti pơjăp ya, bơ sĭn jia lăn jai nao ta. Jơm ni lai čut čong kơ ai comment khan hai. Bơ sĭn jia jai nao păng jeng ôh mơ̆ lai tơ ai comment su tơ tŏm kâo hŏng video hơtai gai, lăm gơ̆ng munada. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.